Сэбиэскэй кэм уонна Россия биллиилээх худуоһунньуга Михаил Юрьевич Кугач уруһуйун көрөҕүт. Бу үлэтин Болотунаҕа 1976 сыллаахха түһэрбит. Манна оҕо аймах саамай кэтэһэр бэлиэ түгэнэ ойууламмыт. Ол курдук Саҥа дьыллааҕы харыйа уота умайбыт. Саҥа дьыл тыына хас биирдии киһиэхэ аптаах, алыптаах, тугу эрэ саҥаны түстүүр аналлаах. Манна харыйа иннигэр оҕолор долгуйа тураллара көстөр. Саҥа дьылга баҕа санаалара туолуо дуо? Дьэрэкээн харыйа уота дьоллоох түгэҥҥэ ыҥырар, угуйар, оннооҕор дыргыл сыта кэлэр курдук. Кимиэхэ эрэ бу харыйа оҕо сааһын санатар, оттон кимиэхэ эрэ минньигэс кэһиини, көрү-нары, оонньууну. Бу хартыынаны көрдөххө, бириэмэ тохтообукка дылы буолар. Киһи уоскуйар, харыйа симиир кэрэ кэмин кэтэһэр. Оҕолорго уонна улахан да дьоҥҥо аптаах Саҥа дьыл бэлиэтин көрдөрөр.